Uj kusiy sapa ujniykupaj uyariy imaynatachus qankuna qhelqamuykichik, qhawamuykichik kay devoción matutinata. Kay p'unchaypi noqanchik yuyariy munanchik imaynatachus Señor Jesucristo yanapawanchik chantapis sapa wawanta cuidawanchik. Kunan día devoción matutina cuentawanchik imaynataqa kay millay onqoy coronavirus nisqa qallarerqa China llaqtapi Wuhan nisqapi. Hinallapitaq kunankama noqanchik kay iskay watataña reparanchik ashka runas wañusqanta. Chayrayku tukuy ladupi willasqa lluqsimun nispa. Si qankuna lluqsiykichik wasi ukhumanta chayqa churakuychis barbijuta. Si qankuna imata lluqchiykichis tocaykichis chayqa churakuychis desinfectakuychis alcoholwan nispa. Imata rantiqtiykipis qankunaqa iskay metro kanan tiyan runamasiykimanta ama k'askakullaychu nispa. Ajinata niwanchik ruwanata ama unqunapaq. Runastaq kayta uyariytawan kikinta ruwasanku, wakinkunataq mana ichari. Pero munasqa hermano hermana, yachanachik tiyan imaynata noqanchik mana unqunapaq tukuy kallpanchikta churasanchik, barbijuta churakuspa, alcoholwan desinfectakuspa, kikillantataq noqanchik kallpachakuna tiyan Diosninchikta mask'anapaq. Kikillantataq noqanchik kallpachakuna tiyan mana unqunapaq tukuy huchamanta. Chayta Señor Jesucristo kunan día niwanchik, mana sirvinchu nimamanta cuidakuy kay coronavirus unquymanta, si noqanchik ukhunchispi mana cuidakusunchu huchasmanta nispa, tentacionesmanta, pecadosmanta, ch'ichi kanqa sunqunchikqa. Chayrayku invitayki kicharinaykita kunan día maychus kasan kay uj carta Timoteopi iskayniyuq suqta chiqllasqan nina hinata. Paymin kawsayninta haywakurqa chaywan tukuy runasta salvananpaq. Cristoqa maychus tiemponpi kawsayninta haywakuspa sut'ita rikuchin Dios tukuy runasta salvayta munasqanta. Señor Jesucristo salvay munan sapa ujninchikta, sapa wawasninta. Chayrayku payqa kawsayninta haywarqaña, pero watejmanta kutimuspa payqa ofrecewanchik salvacionta. Imataqan ruwasayki, ajinata yaqan churakuyki barbijuta ama unqunaykipaq, pero imataqan ruwasayki salvacionta tarinaykipaq Señor Jesucristopi. Kunan día tukuy kallpanchik kanan tiyan mask'ananchikpaq chay salvacionta. Seguro Diospaq qillqasqanpi, mañakuypi, ayunupi noqanchik tarispa kasun kutichikuspa tukuy tapuykunasninchikman. Munasqa hermano, hermana, Diosninchik munan kuska kawsanata, maypichus qori kallisniyuq wasipi tiyakuspa kasun. Kutimuqtin Señor Jesucristo tukuy wawasninta pichus creerqa paypi apakapusqa kanqa. Noqa chaypi kay munani, qanri? Eso, allin pacha kachun munasqa hermano. K'aya watejmanta tinkunakuspa kasun waj yachaykunaswan.